Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepeikeu railangbe zie 1 tingkum 2023, hemamai tingchua kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Nagaland Dimapur Kusiabil Ground ge anui Nagame gu sipai NSCN-IMme ne tat tibe keramkeu zie 27 mai ge tew ze kapneube meru drugs gekie ze hemi ne rutua lei ze kacheu de lei. Zai chige NSCN-IMme ne tew ze kapneube meru drugs hemi ne rutua bihi ge Civil Societies and Media Secretary of NSCN-IM, UT Obed Tukchi du bam lei ze kacheu de lei. Zai Obed Tukchi ne sa ze, ai tew ze kapneube meru Bihar State gene SP tablet zai Nitro tablet ramme ze teiwang lei ze kacheu lei. Zai sunflower zai ganja ramme za Nagaland gene lei ze kacheu de lei. Zai chige NSCN-IMme ne tew ze kapneube meru hemi ne rutuabe ze pemi lak 10 riagum gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Dimapur ge Mister Dimapur kum 2023 gu title kakelangbe ge Baiki Dutta ne Mister Dimapur kum 2023 gu title ngam ni de lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe first runner up ge ze Ponggen Nok Ponggen ne ngam lei ze acheu, zai pakechumbe second runner up ge ze Tusi Yimchungar ne ngam ni de lei ze kacheu de lei. Zai Mister Dimapur kum 2023 gu title ngau ra hangge kakelangbe grand finale ze Maraki Entertainment ne organize tew ze lat kai bei ze tat tibe keramkeu hezie 29 tingkum 2023 mai ge Tetso College gene event program ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai Mister Dimapur kum 2023 gu title ngau ra hangge kakelangbe ge mina hang 52me pelane kezau gai lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang 52me gene grand finale ria kechangbe ge top 17 mina hang 17me hangchang lei ze sa lei. Zai chi mina hang 17 top 17 gene finale hang ra hangge mina hang teset top 8 kelang gai kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chi top 8 mina hang tesetme ne finale ge helit gai ze final result ze judgesme ne lia gai de lei ze kacheu de lei. Zai Papua New Guinea gu Prime Minister James Marape ne pe gu statement ge nzenai ntak mai ge sa ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai United States of America, US kedei gu President Joe Biden ne Pacific Island gu leader besuitewbepeu ze namai keu ge ngau hedau gu lei ze kacheu de lei, Papua New Guinea gene. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai US gu President Joe Biden ne Australia kedei ge wang dai rabe kepeikeu hezie 24 tingkum 2023 mai dezaine Quad meeting bam rabe gene ai Papua New Guinea ge tat kai ndu ra ku lei ze kacheu de lei. Zai Australia kedei ge kepeikeu hezie 24 mai dezaine Quad meeting bam rabe ge country kedeime medai lamui zai chige Japan, Australia, India zai US me lei ze kacheu lei. Zai Papua New Guinea Island kedei ge officialme mina hangname India gu Prime Minister zai US gu President ne mbeiwang gai rabe ze railangbe gu rei lei ze kacheu de lei. Zai Prime Minister Narendra Modi a ai Papua New Guinea Island kedei country ge mbeiwang gaibe ze zie kena ne bam gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne kepeikeu hezie 21 mai dezaine island country kedei ge wangchang gai gu lei ze acheu. Zai US gu President Biden ne wang dai rabe kepeikeu hezie 22 mai dezaine wangchang gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Papua New Guinea Island kedei ge penai wangchang gai dezaine kepeikeu hezie 22 mai ge Forum for India Pacific Island Cooperation Summit, India Pacific Summit program bambe ge hangna lui ze wang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge Australia kedei gene mina hangna kedeirei ge bezi tat ga sangbe World Ranking Australian Universities kau wang gai gu lei ze kacheu lei hezie kena ne hangge. Zaine penai ne wang rabe ze kepeikeu hezie 2 gene kepeikeu hezie 3 tingkum 2023 ria kechang bam gai gu lei ze kacheu de lei Australian Admission Day mai dezaine. Zai Manipur ge Canara Bank Moreh Ward periak sena ge bambe kaube zi Seiminthang Lupo Thangboi chaibe lam gene Joint Action Committee pungpat lu ze Imphal Moreh Road gari mpuiki ze nam de lei ze kacheu de lei, Moreh College area chikim kelo gene. Zai Seiminthang Lupo Thangboi ze tettibe keramkeu zie 27 tingkum 2023 mai ge Manipur Imphal Moreh Ward periak number 6 benai 7 kage nggeuki bambe Kuzailok River kacheube ge chai laleu ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui lung alak ze Joint Action Committee pungpat lu ze Manipur Imphal Moreh Road gari mpuiki ze tew nam de lei ze kacheu de lei. Zai Joint Action Committee, JACme ne nzenai ge Moreh Town total shutdown tewbe ge state government menai police sipaime ze Seiminthang ze chauchau ne deichat mei kacheube lam ge sipat ra hangge case ze pi ra hangge rang gai de lei ze acheu de lei. Zai Joint Action Committeeme ne sa ze Seiminthang chaibe lam ge ze pepum ramme ge du pezam bam zai pekun gene du hezaipat zai pa chaibe nggeuki peireige kaha raka gaibe ge du hezai ngau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene nzenai ntak mai ge Hill Tribal Council gu conference hall gene Joint Action Committee, JAC menai Minister Letpao Haokip zai Tengnoupal District gu Deputy Commissioner, DC zai Tengnoupal gu SP ne hero lu ze ngau meeting tew de lei ze acheu de lei. Zai chi meeting tewbe gene kamkeu gai ze zai hezuâ gai ze ai Seiminthang ze deichatme je zie 5 ne lungge nîm gu lei ze kacheu de lei. Zai JACme ne sa ze Minister Letpao Haokip ne Seiminthang gadibe lam ge zai chaibe lam ge pie ze ning tinggeu gu lei ze kacheu de lei. Zai pe kibaume hangge du kechâkrangkâng lak 5 riâ du nga gu lei ze acheu zai chi runne mak ze government gu metabam du pei gu lei ze acheu de lei pe kibaume hangge. Zai JACme ne sa ze police sipaime ne ai Seiminthang gadibe lam ge kelo ze pie ze ning tinggeu ze deichatme bau ze nîm kelo lei mak zena ai suna kakleube du pat gu rei lei ze kacheu de lei. Zai North East State Arunachal Pradesh ge Kingfisher Miss Arunachal 2023 title ngau ra hangge kaklangbe ge Nadek Nabam ne Kingfisher Miss Arunachal 2023 title ze ngam ni de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe first runner up ge ze Rachel Aran ne ngam lei ze cheu, zaine pakechumbe second runner up ge ze Ibi Kena ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zai Punjab State, Ludhiana, Gaspura area ge nzenai keramkeu zie 30 tingkum 2023, ntak mai tingchu hi ge gas perim nambe perim helapat ze leak tewpatbe gene, ziemmename mina hang 11me nam gai lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai chige gas perim helapat ze leak tewpat ze nam gai lu ze nradime chuna riâ du mina hang medaime la rei lei ze sa lei. Zai mansapaume ne sa ze chige gas perim nambe hela perim leak tewpat ze ziemmename nam gai lu ze chaibe gas ze ndaikau gas mei ze chuna riâ chî merei lei ze acheu de lei. Zai policeme ne sa ze chige mina hang mengeume je mpuimi lei ze cheu chaibe ruage zai mina hang seruk za mpeumi lei ze kacheu de lei. Pelane mina hang 11 zai chipau ruage ze henapoine mina hang na du bam lei ze kacheu de lei. Penai tingkum kum 10 zai kum 13 ku lei ze sa lei. Zai chige perim gas rim nam gai lu ze nrame je chuna riâ reheuki ge teleu ze la rei lei ze sa lei. Zai Punjab gu Chief Minister Bhagwant Mann ne du sa ze chige kakleube patbe lam ge ze milung ai laksang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pa kangngabe zai ngaduibe riâ chige chai dime mina hangkat ge lakna lakna pei gai gu lei ze kam gai de lei. Aigene namai kepeikeu zie 1 tingkum 2023, hemamai tingchua kedeirei gu mansa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.